Есен Құлжақпеков ауырмасын жүрегім. Қара тізім ішінде аты жөнім. Тұрғандай бір сыздайды көкірегім. Мен туралы ештеңе сұрамашы. Сұрамашы, сұрама, өтінемін. Бағыну мен әпенде әмірлерге өтіп бара жатырмын өмірден де. Қадірлеймін барлығын, бірақ менің өзімді өзім құқым жоқ. Қадірлеуге. Сырласымда жоқ, менің сыйласымда біреулермен мәжбүрмін сыйласуға. Жүрегімді ауыртым аламылғы болмаған соң титімдей неймасымда. Жалп етсе де жапалақ жасқанамын, жалпақтаудан қалмады басқа малым. Ауырмашы жүрегім сенен басқа арқа сүйер жоқ менің тасқа малым.